أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sakali pn, pakagraduate so manga taw na amay ngka iyan dn banggaya na so onong iyan. Sakali pn pepinto so taw na amay ngka na tampoan lo kano kobor na nampamba ka mipinto skaniyan. Sakali pagkatawan i na kapas, na anten i na kasorga, na anto ba i na kapas, anten i na kanaraka, pila ginawa da ka makapas sa kinateseng ka sa singkapan sa doniya. Pagali nami a manga Muslim, manga gagkoma i Ramadan. Ramadan, pedsokor tano sa Allah ka initoon iyan sa rktano so Ramadan. O di kena bo man sabap kano Ramadan na di makatoyon so Qur'an. Kena bo man sabap kano Qur'an, di tano katawan ngii ka handa ka pinasiyataw sa doniya. Nanggo di kena bo sabap kano Qur'an, di tano katawan andaw tano petaman. Di kena bo sabap kano Qur'an, di tano katawan ngin i mabalas tano kaoma sa hadapan sa Allah. Di kena bo sabap sa Qur'an, di tano katawan mapadzanggaya i mapiya nanggo mawag. Na so Qur'an, da den mapiya a kitab sa doniya, iya tabiya so Qur'an. Ndoken Qur'an, na kasayagonan iyan a kinapangaginolon, pembalasan ko ren o Allah. Nggoyano, saya ko menem so pahanin, iya masla so manga ustadzo, a Sheikh Ibrahim Jamlud, hafidhahullah, nanggo si a Sheikh Abdul Hamid Abdul Manan, hafidhahumullah, langon o manga ustadz, ustadz a na mando sa kano, insha Allah, baga mo nga ko pendoa, kabarakat a Ramadan a pakoma, indoa no siyan sa pakendon o Allahu Ta'ala pan so manga omor iyan. Iya masla, indoa na oman i isa i ginawa nin, ya Allah, di ka mapalipatani sa kami so langon o inipamando o manga taw a na mando ren sa kami. Manga pagali nami a manga Muslim, ba ikinegeng ko i kapedzengalan to na so Allah, i pedzimban so Nabi, i bagonotan. Linabit o Allah sa Suratu Ali Imran, ika-31 ka ayat. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dhunubakum. Daw ka ya Muhammad, amay ngka galinian iyan so Allah na onoti ako no. Nginto karadtayawan o Nabi i fattabi'u hadhal Qur'an, iyan o onoti a Qur'an. Ka aya niyan pidtalo na fattabi'uni, onoti ako no. Kagina apiya di nengka bangagian na gelen engka sa kakinegeng ka i history kano Nabi, mapakir mbento ba a makaindoren seka. Qur'an, maya ba sa pinangagian o. Ilay no ba i kapiya na Qur'an. Ilay no a. Ka da ko pamandoan a Allah sa iyan o indoa, gendo i omor o. Da to pamandoan a Allah sa iyan o indoa, nagkakawasakan. Da pamandoan a Allah i oman i isa sa ndoa kano sa makakamal kano. Ogaid a aya pagampaganay inipamando o Allah san sa Qur'an a indoan ngka, paka-17 tano gabatiya sa daim a 24 ka oras. Lo kano manga parado, liyo so sunnat, nginto ba a doa, mana so kadtayo o taw, ihdinas siratal mustaqim, totoo kami ren ya Allah sa kano lalan a matito. Totoo kami kano lalan a matito. Amay ngka aya makowa na taw i kakawasan, amay ngka da matotoyo, mataring. Amay ngka aya ngka makowa i kamal, da makakowa sa totoyo, mataring ka. Ogaid na amay ngka aya ngka makowa i totoyo o kakawasa ka, mapakay btowan sa ilayn so kakawasan, ka amay ngka so kakawasan ka iyo magasto kano kasowatan a Allah, na namba na limo ka na totoyo ka, ogaid na amay ngka so kakawasan ka na isegan so kadarowaka ka nggoya kano mawag, di kena into limo, ogaid na tiyoba o Allah kano onto ba a taw a inanggan sa tamok. Ilay niyo si Firaon ka na kakowa sa bagel, ogaid anto ba i inindopangin. Ilay niyo ba i manem si Qarun na kakowa sa kakawasan, anto bo ba i inindopangin. Pinakamapiya a makowa na taw na totoyo, ndoken, kamal bo a makowa, langon anan na ibagan giyan o Allah sa anten i magkahanda nin. Kakawasan bo i makowa, langon anan ibagan giyan o Allah, magidsan i kalinian i nanggo di nin kalinian. Aden anto na aya pangkawasa i manga taw anan a ped so pagkominsel kitano a ped tinitoanan kano Allah. Ilay niyo i manga taw a ped siya bo. Kaya kawasa saki. Saki a nawasa ko sa mito sa bitiyan ni Ustadh Ibrahim a nagkebekay. Katawan ko iyan ka makowa i kamal, di ka pedawa sa limo. O iyan ka makowa i kakawasan, di ka pedawa sa limo. Ka nan na ibagan giyan o Allah, magidsan i Muslim nanggo kapir. Aden anto aya pan masli ka kamal a kapir. Ilay niyo ganggoya ka aya presidente a kapir. Aya vice na kapir. Aya senator kapir. Papar aden Bangsamoro a pegkamal. Songko-songko limbo. Aya ko ron pedayo. Ogaid a o iyan ka makowa i totoyo, imbedsagen ka sa inikalimo ka na Allah. Kagina da ba ganggan sa totoyo, aya tabiya so manga taw inikalimo na Allah. Sekano ba niya, o di kena kano bo tinawfikan a Allah sa totoyo na di kano man mangagit. Mapakay a imbedsago sa sekano na inanggan kano o Allah sa sabapan a kakalimo nin sekano. Dipindi ren sekano ngimto baloy no pon a kalipongetan kano. Ka amay ngka langon a nalip na pangagiyan ka di no penggoyan ka sekano bon i semopak. Ngin den na kasayabe namba a limban, inanggan ka ren sa tawfik a totoyo, ngimto kayon ka inosal sa kabayorpen ka kano naraka. Katawan ngka, Qur'an a niya pinangagiyan o, di kapitas i mamakagipon. Mu'jizat. Makoli ko sa walay, ilay niyo ba namba ihdinas siratal mustaqim. Toto kami ya Allah. Ngin namba totoyo, binatiya niyan manem san sa Suratul Baqarah, ikadowa ka ayat, "Dzalikal kitab la raiba fihi hudan lil muttaqin." Qur'an besen i totoyo. Idsa ko sekano, pila ka sura i Qur'an? Tayo no komba. Pila ka sura? 114. Ihdinas siratal mustaqim, ikapila ayat? Ito misegaw rino tayo. Ikapila ka ayat i ihdinas siratal mustaqim, san sa Suratul Fatihah? Kapila? Ikanem. Alhamdulillah. Bena Sheikh, basan kano Allah ka ngin den na kapiya kinapamandon ka kano niya a manga ina. Ha? Ihdinas siratal mustaqim, ikanem a ayat. Ngin i banganin ngka ba anan? Totoyo. Ngin i totoyo? Qur'an. Pila ka sura i Qur'an? 114. Makoli ko sa walay, ilay niyo a. Bilang ko pila timan i huruf a ihdinas siratal mustaqim. Ka aya karakel a huruf in na 19. Ha? 19. Anan sa ayat a ikanem. Subhanallah. Ndoken, apiya so bilangan imbo na katotoyo ren kano Qur'an i totoyo. Bangnin ngka na totoyo. Ndokn into sa 89 a horop, i-times ngka 6 kanto so ayat, sa 89 na mto so horop. 19 times 6, pila? 114. Ngin i sura na Qur'an, 114 ka sura. Ha? Subhanallah. Mapiya pn. Ilay niyo ba, ko opama bo ka natawan ko i maya ba, na natapi ko i laki a projector, ka ndo kailay, ka pinakamababa a sura sa Qur'an na Kawthar, ogaid a aya karakh a mu'jizat iyan na labi 400. Satiman i tayong ko sa kanowa, ilay niyo ba i langon a ayat iyan, ka ra. Tlo ka ayat a ra i kolimposan. Inna a'tainakal kawthar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar. Ka ba ra, ra, ra. Ngin a inisogo o Allah sa namba a surah? Fasalli li rabbika wanhar. Zambayang ka sa Eidul Adha, na nggogorbang ka. Zambayang sa Eidul Adha, miyaboka na laya haji. Wanhar, gorbang ka. Kano i kapedzambayang sa Eidul Adha, ika-10 na Julhajji. Kano i kapegorban, ika-10 sa Julhajji. Ikapila i ra a kolimposan a ayat iyan? Alif, ba, ta, tha, gim, ha, kha, dal, jal, ra. Ika-10 i kolimposan na manga ayat, ika-10 bo i inisogo o Allahu Ta'ala. Makasabayang a kitab i apiya so kina-arrange sa kalima, nanggo so manga titik, ndokn, bilang ka i pila timan i horop a da titik iyan sa mba sa Suratul Kawthar, ka 10 timan bon a horop i da titik iyan. Japo, japo. No, makaoli ka, ilay niyo bo. Ko mengka jobla titik iyan a tig ka kna i Qur'an niyan. Na, katawan o, kagina ko rn bagitong ngin a bitiya ko para sa kano. Kagina kilay ko sa pinggoyan o na di bagton sa aya ko bo daw na sokran sa kano pinggoyan o. Apiya ndo ko klirn na di bagontawal kano ngali ko ikadaw ko sa sokran. Ka di pakagos ko saki milyon, di makagos i kadaw ko sa sokran kano maya ba a pinggoyan o. Ogaid, aya bo na tago sa itongan ko a initawfik o Allah, aya mongkos kano tanan sa doa ko, magijan i tahajjud ko, nanggo insha Allah, magos a omor ko pan i tamondog a Ramadan, aya mongko tanan skano a manga ina, taman ko manga kayoman o, aya masla na so manga ustadz o, sa parihayan kano tanan o Allah, nanggo palibrin tano o Allah kano naraka, ndokn, da kano magabi no Ramadan, tig o Nabi, aya tabiya na adn manga taw a pablibrin dn sa di dn makayodp sa naraka, pangnin ko skano, indoa tano si ama tano, si ina tano, ya Allah, sagona magabi, pablibri ka bon, aya mongka rn si ina ko, nanggo si ama ko sa makalibri siyan sa di dn makayodp siyan kano naraka. Pagali nami a manga Muslim. Katawan o iniya ba Sha'ban, nanggo niya ba Ramadan. Madakl i history a nanggoya tano sa kano niya ba a manga oyan-oyan. Ramadan, ikaisa rn na anniversary na Qur'an. Ikadowa, ilay niyo, linabit o Allah, "Shahru Ramadan alladhi unzila fihil Qur'an, hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan." Suratul Baqarah, ka 185 ka ayat, saka ayat i namba a makaoli ko sa walay, ka 185 ka ayat, bilang ko pila timan i horop iyan, iganat sa sin, ha, ra, ra, mim, dad, alif, nun. Ka aya nin koma sa kolimposan a namba ayat, 185 ka ayat, na anto bo mbe karak a horop iyan, 125 ka horop. Katawan o manga pagali ko, Ramadan na anniversary na Qur'an. Ikadowa na Ramadan na anniversary a kinaimatay kani Ali karramallahu wajhah. Katotoan angkanan a kinapatay ni Ali na ika-27 o Ramadan. Ikatlo na Ramadan na anniversary na Ghazwatu Badril Kubra. Ika-17 kano Ramadan i kinambonoan o Nabi tano nanggo so manga mushrik. Amay ka sii sa rktano Ramadan, anniversary na kinamassacre sa rktano. Niya ba so kinamassacre a binatoan iyan sa Kolongkolong massacre. Pinagakayan so manga pagali tano a manga Muslim. Ptarawih siyan. Taman sa gona so kakineg iran i bagimatayan. Aya ngoyang o pagali tano a manga Muslim na tinamakrgs iyan iyo sa palaw a Batang Bagras. Pinagakayan siyan ka mbaba kano, mimbaba so manga Muslim, linemorep siyan sa masgit sa Kolongkolong, ka namba i kinabtol on sa Kolongkolong, ka giya binilanggo so yangon o manga Muslim, babay mama, taman sa aren anto na pinakayot ren siyan sa kayot a yopa, ka ipapedsangoyan so babay nanggo so mama, pinagkaraw, taman sa gona niyan kakayoti, pinanipas iyan, ka iyo den ba inilabeng sa timpo a bibiyag siyan, na katlo gay i karakel a nasahid, na 2,400 i kadakel a nasahid, niya ba i kinanggoway on into ba na timpo na olan-olan o Ramadan. Tendo menem Sha'ban, ngin den menem i Sha'ban. Anniversary menem a binatoan sa Manili Massacre. Oya, biten ko ini a karma ko a taw na padsa. Manili Massacre, nda i kinapasad sambayang sa Jumat. Mitayotayo si Kagi Yusuf, anto ba i imam sa namba a masgit. Na magpendiri moran tano sa mapita gair, kapembitiyaran o panon i kapamagayon to sa siyanan iyan a manga sakakayo. Iya kinagkapita alas 6:30 na peno so masgit a aya bi 100. Lodan so manga babay na katlo gay pon i kinambata pinoyo so wata. Iyo so manga babay a dsapo gay i kinambata pinamoyo so wata. Gona so iyo den siyan tanan sa masgit. Na koma i pila timan na plane. Na koma i manga 6 by. Ustadz, si Ustadz Abdul Karim. Ndaw i kinaoma no siyan a sakakayo. Kinandadoan mamagaya so pintoan. Na kadayo si Ustadz Abdul Karim. Sa tig iyan, Ustadz Abdul Gani, dzipat ka. Ka maso na pagakayan tano, taman sa gona siyan ba magagawa, na kaagaw si Ustadz Abdul Gani sa sinapang, ogaid na dinoro niyan pon tamimbak, gona masogat sekanin siya sa tiyan. Katawan ka, ngin a dayo ni Ustadz Abdul Gani kano kinaodang in, sabap sa nasogat ren, inisprayan den siyan sa yangon a mbangan na mbeto. Iyan inoli a nadayo, "Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat." Di ino pedawa a minatay so manga taw a lan sa Allah i kinapatay niyan, "Bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun." Kabibiyag siyan ogaid a so Allahu Ta'ala i pediyakap ren sekaniyan. Gona siyan ba gitogi pila timan a granada. Na penek ka na mangawa so manga taw. Iya ren na kapanawag na mipawangan tano. Ka makinsan den ba tampoyan ka ombayan den a ebeng so masgit. Iya bo na tayo na midi tano pan, ogaid a basi ilen tano ka basi ren na ka-survive. Gona niyan bo Europe na bo adaw siyan sa yogo. So manga kemel na nakayo sa kano atep o masgit. So manga otek na makabosaya. Gona niyan pebolira, pebolira. Na katon siyan sa pat kataw a wata a manga bibiyag, anto ba so nggagatayo gay, pito gay, 10 gay, a da makagit sa nasahid. Iyan imbo di kapegoliyang. Ndaw i kinakowa niyan on na minoliyang so wata. Pagilay ko pon ka basi aden pon. Katawan ka ndoken ka di pakoliyang so wata. Pedsosowan in pon si ina nin sa apiya na gowang den so lawas si ina nin. Pedsoso so wata. Ndaw i kapegkowa kano wata, pagoliyang so wata. Gona niyan bagilaya, pedzosopon lo kano biwang, lo kano kawanan a soson i ina. Di kena renggatas i gasoson o wata, ogaid na so yogo ni ina nin a bagetak, na mto ba i gasoson o wata. Iya makaidsa, ngin iya makagospon sa di to pon mamagayon, inomta apiya satiman a masaker na da tano pon makapaninindeg. Ngin iya makagosto pon sa di to mamagayon. Ngin iya makagosto tano pon sa ndadawaya tano. Ngin iya makagosto pon sa aya mig tano makapagkaya i kaped tano. Da kapantiyari tano, kano di tano kapamagayon. Iya tabiya, sekitano i pakayosak. Ikadowa, sekitano na pegkayobay tano. Ikatelo, na ngin, a ren a mto iya bo mbamono sa kita pagidzanta bon a Bangsamoro. Iya problema, ko matasagay a moli, ngin pidtayo o Aisha radhiyallahu ta'ala anha, ngin a tayo o Nabi, "Ar-rahim mu'allaqatun bil arsh," so limo na kakonek lo sa aras, iya ibanawa go mto ba a limo, tig iyan, "Man wasalani wasalahallah." Mten i taw, padsosompaten in so kagkakalimoa, padsosompaten o Allah so langon a simba nin, sa ilodep in lo sa kano sorga na Allah. "Wa man qata'ani qata'ahallah." Mten i taw a tebren in den so kagkalimoa, tebren o Allah so langon a simba nin sa di den mambo taliman o Allahu Ta'ala. Pamakailay tano i timpo to sagona, na kagos tano sa level a di kapamagayon. Na kagos tano sa timpo niya a bagataken a isa i kaprin sa aya mig in makapagkaya i kaprin. Ndaw ba mto ba sabap, kagiya na mayobay sa lekitano so kapangagi tano kano agama tano, agama Islam, katawan o niya ba kinapangagi no sa agama, timbang a minomba kano sa lalan a ibelodep o kano sorga no Allahu Ta'ala. Ngin pidtayo o Nabi, hadith Abi Hurairah, rawahu Muslim, "Man salaka tariqan, na sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Bagombay ko sa lalan. Bali oman, liyo pan sa kabagombay to sa lalan, oman to zambay, ihdinas siratal mustaqim. Ogaid na magenap na pedzampiyan ini a ba. Kandor ni kadtayo nengka, ihdinas siratal mustaqim. Ngin pidtayo na shaytan. Suratul A'raf. Ngin pidtayo na shaytan. Ikayabi sa poka ayat. Qala fabima aghwaytani la aq'udanna lahum siratakal mustaqim. Ya Allah, nalipongetan ako nengka, kagiya kanalipongetan ako nengka, pasibeng ko i langon a oripen engka sa kano lalan engka a matinto. Pasibeng to ni. Na ngin pidtayo o Allah sa Suratun Nur, ika-21 ka ayat. "Wala tattabi'u khutuwatish shaytan." Di niyo ren bagonoti, tig o Allah, i manga sangkar a shaytan anan. Ko monot ka samba, shaytan ka bonda. Ngin a sangkar a shaytan, ikaisa, ash-shirku billah. Somakoto sa Allah. Sangkar a shaytan binamba, kalingay na pona manggoya. Ikadowa, al-bid'ah. Makanggalebek sa idtebo kano agama. Kagiya na so shaytan, na aya niyan temo i makanggalebek ka sa bid'ah, komin sa kandarowaka. Kagiya na kandarowaka mabondot bo a manga taw i malilini ron. Ogaid na so bid'ah, marakel i malilini ron ka aya niyan talima na agama. Ngin opama niyan, kabamitogay. Oman mo mipitogay na minatay, na mitogay bo nengka. Dewan o manga ulama, manga ustadz ano, bid'ah. Ndo kano ustadz, ka saki na takor. Ndo ka ustadz, ngin pidtayo a bid'ah. Aya mo na da manggoya o Nabi. Tig i mambes. Kabagamong i boneg a pembitiya sa agama inonta ra sabot i. Niya ba na kagedze kito sagona. Apiya boneg, mambo mbitiya sa agama. Inonta ra sabot i. Ustadz, aya ba sa bid'ah, ndo da manggoya o Nabi. Oway. Ustadz, na kapagra so Nabi sa plane? Da aya. Aya nin maana bid'ah i plane? Ndo ken, ngin ken ka sa plane, agama? Kaya pembitiya na aren bid'ah nin na Islam. Na di ka ibagamong i plane anan dowi sa agama. Ustadz, na kajalirot so Nabi? Da. Nginto bid'ah i salirot, ipopok sa oneng ka. Kaya pembitiyalan na agama, di kena aya pembitiyan i salirot. Ndo ken, aya nengka kinasabot sa salirot a agama. Kagiya na niya ba problema. Na ngingana ikatlo a sowara na shaytan. Na ngii ikatlo a sangkar a shaytan. Miyabi sowara. Sowara. Pitharo o Allahu Ta'ala Suratul Isra. "Wastafziz man istata'ta minhum bisawtik." Hay shaytan, tawag ki langon a magagan ka ba nan sa iyan ka itawag on a sowara ngka. Ustadh, ano kn ka kinigi sowara na shaytan? O makineg. Ngii namba sowara na shaytan. Langon a bitiyara a kadsabapan a kagkatagas a pamosongan, namba na sowara na shaytan. Amengka ilente social media, Allahu Akbar. Oniya bo mamay taga Baseco, so krambo. O ska bo mambo i babay a piyakay tamber. Ika ba? Ilay no pamana. Marakab na sa kona i mamba manga babay. Ngin pn i per a sowara na shaytan. Kapejengel. Ha. Ogira kagina sengay o mananto kagina na pogi sa Allah i karoon a da music in. Ha? Da music anto. Na pogi tanan sa Allah i rkano anto. Na di to ron pampakawagan, kaya manem tamo. Na. Ngingana per a okit a shaytan. Kamarakab na di okit a shaytan aniya. Kaperden a okit a shaytan, kagina niya ba kapsowara, na ilay no ba? Kamakapitna bo na. Kanto ba aden hadis i Abdullah ibn Mas'ud. Sa ngin a tharoon o Nabi, "Istahyu minallahi istihya'an haqqa." Ikaya no so Allah sa kaya a benar. Iyan a tharoon o manga sahabat, "Inna lanastahi. Walhamdulillah." Rasulullah, skami ay pagkayaan i so Allah. Na go pphogin ami pn so Allah. Tig o Nabi, "Laysa dhalik." Di kna man i kaya sa Allah. May Rasulullah, pano i kaya kano Allah? Tig iyan, "An tahfadha ra'sak." Aya pitharo a kaya kano Allah na sapngi ka so olo ngka. Na go so na kadalm kano olo ngka na parihaya ka. Ustadh, pano i kaparihaya sa olo? Parihaya ka i olo ngka sa miyabasa kano manga babay. Maya ba mitatandong. Di kele so aurat. Parihaya ka, tig o Nabi, so olo ngka, na go so na kadalm on. Maya ba sa kano a. Aya bo siya problema. Aden anto sa gona ko bo tendong. Na magan to a di remanam. Ngii pn a kadalm sa olo. Parihaya ka i mata ngka. Kagina niya ba i mata problema. Pakele ba nan siya ba. Nama iyan i gele, libak, kinapagkaya. Ini sering po muna. Makaya ren a bitiyala. Pinagkayanan a ponanan to sa bitiyala, sige raw ngin to ka tinamompok ka. Ini sering naman. Hay kapamana. Parihaya ka i mata ngka. Ndemen ka san a mawag. Na kabaigem. Ikarowa na kadalm siya sa olo, tangiran. Parihaya ka i tangiran ka niyan. Rabi-rabi ro mo may powasa. Gagagan ka bo ari ka i ba i kineg sa langon a iniharam o Allah. Na di na magagaga pagkontrol i tangiran. Aya importante di pagonot so pamosongan. Maya ba i manga saon sa? Na kato sanggiya ri minonot i pamosongan ingka pteko-teko. Pakakineg ka sa blibak, parihaya ka i tangiran ka. Oriyan ka gagaga pedzapal, tagak ka. Da ka remanam bagamo. Katii ngka bo na mambe namba. Ikatelo na kadalm sa olo, parihaya ka i dila ngka. Niya ba i pinakamapasang. Katawan ka niya ba i dila? Magaga nin pembinasa i langon a simba na giyawan. Gona ba na deka si lima. Bininasa i dila. Di ren bagobago, di kena sa kiminanggiyaw na di makamamba. Na binasa ren so siya pon i. Gona man o mamakelay. Aden anto pakelay sekanin sa kano manga kodrat o Allah. Di pakakowa sa gona iya pan moli a pembinasaan. Ka tig iyan, omay ngka mambo ba aya kotm i ginawa ko. Aya manga babay, aya niyan giya iptndong, omo, be babay, aya kotm i ginawa ko di ptndong. Ini giya tinda i ginawa ni, bonga. Da kaya niyan a babay. Na ilay ka i kinapambtara o Allah ka mapiya bn i kinapambtara ino man. Ilay ka ba dila, nan sa orp. Inilorp pn na pinagar pn sa ngipn. Ino pman. Ha, ka aya on a kinabtara o Allah sa nina, arn tano gakaw na pangagi. Mata, binataran sa pipilk. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Bilangan i namba limo ko anan, di no magagamilang. Ngin, mata, binataran sa pipilk. Pipilk, pagidsan a bok. Bok, gndo, pipilk, kontrol. Ko da makontrol ini a bay? No, pn di ba matorisa. Na ngin ppralimo sa mata, makapsek, psek-psek. Di ngka gagaga pmbilang apiya 5 ka minutos, o. Di ngka magagamilang i kapsek ngka. Oman a psek, arn ig. Ndo na kaponi ig anan, ka ndo ngka di bebag so mata. Ami ka, sojak ka, kapagkalipres. Taman a malipres pn na istidi kapmbaba na ig. Kagiya na pagonasan sa mapiya ka ndo mapiya i kapangingilin ka kano tanda o Allahu Ta'ala. Ha? Magagetaw ni kapsek i me, kagiya na malipres, kagiya na rmajik. Na kapila poya ko na inosa ngka. Di ngka rmon pzimban. Gona gapoket i kele ka tig i mana ptagabl. Na ngilay sa espesyalista na mata. Da keto ginateo ka minutos i kina-check on, na kabayad sa ngiboan, na ka-maintain sa poloan ngibo a gamot. Manosiya bo dn i mitabang ska. So Allah i napili ska. Kinaliyo ka tbo i mata, minayag ka rn sa ngiboan. So Allah i ganat sa kano tngka bagosayn ngka i mata ngka na ngimto ka di ngka maosal sa siyan ka itolik kano kasowatan o Allahu Ta'ala. Ha? Na ilay ka i dila. Pinagaja ngipn. Apo na mana. Tentaro me dila ba niyo, mengka kowana. Kona mapagar, na mapmbitiya siyan. Tig a dila, amengka teo ako na nggangali ka. Ilay ka ba teo ka man, nggangali ka. Tena mando sa namba, inipambeto o Allahu Ta'ala. Na tig a ngipn a, amay mambo ka kman ako, na rakad tayo. Na tig a dila, oway. Bonar na dato man sa pasad si dila. Na pgomer ini a ptg ka pgan. Go ptayo mambo ini, matadtb i mbaso dila. Na gona ina matadtb i aday. Na tig a na kakin'g a, ngi number. Bon'g bo na bnar. Na sakitan dn na bon'g bo. Na pd o bo gr a limo. Apiya di ta bo na pjroon to so Allahu Ta'ala. Kayakaw. Amay mento ilay niyo kayakaw no a. Katawan ka i kayakaw. Nda i kasangkarabiwang, aya ipagkoyang na lima a kawanan. O samangkad so kawanan a ay, aya ko makakoyang na biwang a lima. Ngimto, tena mando sa namba, inipambaoto o Allah. Ka di nin padsayangan i biwang na biwang bon a lima i isangka, ma-out balance ka. Ndo mapiya i kapagangin ka lo sa masgit, ndo mapiya i kapagangin ka sa madrasa, ndo ngka gatontayan so kaisaisa o Allah. Aya man a siya o bagosayn sa rakatagan. Na kagiya na kamarakl ko niya manga babay, sa timambo nda. Arn isa a babay. Kona pngganat so mama. Aya samana da, aya samana wata na pito ago ni omolin i wata a babay. O wata niya a mama. Tonggal a wata. Pndayo so wata. Kona pngganat so mama. Tig o babay kano, ikaoli ngka. Tig iyan, o di ako ron makaoli ka masahid ako lo sa ribat. Lo to bo mamagilaya sa lorop a sorga. Ginmanat so mama, ginanatan so wata a tonggal a pndayo. Na katlo gay pon so mama, minatay so wata niyan a pndayo. Kona makaoma so manga taw, katabangan iyan so babay anto a dayo i kayoman i. Katawan o ngipit dayo o babay. Tig iyan, shukran saya, ango na pinakiran o saya aki. Ogaid tig o babay na aren mapangeni ko sekano, mayangin, pangeni ka. Aya ko mapangeni sekano, na di kano mamanotoan sa kaoma i kayoma ko sa maito i nanggoan o wata ko, ogaid na angapino ren i saki ren i mona makatalolong kani kayoma ko. Kena matago sa ko Nabi oto. Na kinangkinanggoa o sa wari nengka. Kapmarites. Besi. Mapopok iyo nengka. Na katawan ka, o babay bo mambo i maito masagona, tabiya bo. Di makaoli mama. Ka tig iyan a mbegebek ngka, ka maka di nengka katawan i ganggoan o yorpa wali nengka. Na di, kagina babay ini a ba kapiya nin i matarbiya sa Islam. Oto ba sekano a manga mama di ko niyan man kapasangan. Momang ko, di ko ren kapasangan. Na katawan nengka. Gona makaoma so mama sa isa a gay. Majombak iyan so manga kapitbahay niyan. Na, "Assalamu alaikum." Tabit iya. Gona makaoma so mama, tig iyan ki kayoma nin, "Assalamu alaikum." Tig o babay, "Wa alaikumussalam." Tig o mama, "Ngi btad i dato?" A tig iyan, "An sa liwa." Pndayamt. Tig iyan, "Dar, na oriyan da," tig iyan, "Oriyan da." Bali pagayogan so babay, ogaid kapagayogan o babay na mana pmbto so ligid. Kano wata na, na ming kano wata nin a tonggal a minatay, na nggo gilin nin si kayoma nin a gayoga ta pn, na di bo pakatika bagoliyang kabangandam sa kasipatan o kayoma nin i adn problema na tagak. Gona pagayogan so babay. Pinakan nin so mama, so mama mambo a kapiya a bri ginawa nin pagkan. So babay na matag a pagkan na pmbto so ligid. Ka tig iyan, "Kinaganat a kayoma ko, tiyo ka to kipon sa gona na kaoli na dowa kami bo dn." Gona pagiga so mama na kapasag kman, ba msaya o babay. Taman sa nakatoog so mama sa nakasalidp. Iya kinagram o mama. Tig iyan, "Pdzokirp. Ndor," tig iyan, "si dato ka di rbagoli." Tig o babay, "Amoli bo nin to." Ogaid tig a babay a, "Arn bo idsa ko mona ska. Nogat ko rn," tig a babay, "niya ba i bagidsa sa gona ko pn idsa kaniya ka." Pdatawa so babay. Tig o mama, "Nginto ba? Opama bo," tig iyan, "ka kinaganatn ka ka arn na sambayan ta. Na ngimad tayon ka amay ngka kowan dn o napasambay so sinambayan ta." Tig o mama, "Iyoli nengka. Ka masaya a dosa i lk ta. Pagkowan dn o napasambay so pinasambayan na di nengka pon iyoli. Iyoli nengka," tig iyan. Iyorn ba na koliyang so babay, ka tig o babay, "Alhamdulillah." Tig o mama, "Ndokn?" Tig iyan, "Nakatlo gay so kinaganatn ka, kinowa o Allahu Ta'ala rn so wata ta a paptayan ta." Nginanggoyan o mama, na kakpin si kayoma nin sa nakoliyang so mama, sa mindoa so mama, "Ya Allah, niya a kayoma ko, baloy ka sa kayoma ko sa doniya taman sa kayoma ko sa sorga na niya pn ba i babay a kayoma ko." Ini i kapiya niyan. Mapiya, katawan o manga pagali ko a manga babay, ngin dn na kaswerti man i rkano, ka mamba sa rkano a manga ummahat, inidsa kano manga ulama, ndaw na kabtad so sorga, tig iyan, "Al-jannatu tahta aqdamil ummahat." So sorga na iyo na kabtad kano manga baba na payo o manga ina. Siya sa baba na payo. Arn isa a manga wata ba mangagi. Ba mandoktor dn. Tig a ustadz niya, na arn assignment. Maya ustadz angin. Tig iyan, "Pananggit kano sa yopa a iyo pn sa sorga." Ana men ka na mampapaak so estudyante, mengin gona ini. Na oman isa mitapik rn sa yopa. Na tig iyan, "Ndaw ngka kinowa ini a ba yopa?" Tig iyan, "Loy." Tig iyan, "Da ka makapas." Tig iyan, "Dka ndaw i kinowa ini a lopa?" Tig iyan, "Loy." Tig iyan, "Da ka makapas." Niya ipapangay sa kano yopa sa sorga. Na mendo ni pangirin. Arn sakataw a estudyante anto rn ba inoliya sin mabmit sa yopa. Tig iyan, "Ustadz, niya so yopa." Tig iyan, "Ndaw ngka kinowa?" Tig iyan, "Ndaw i di nampowan i ina anto ba i rinekat ko ka anto ba i lopa anto lo sa sorga." Ngina tano sa ska i wata a taw na sorga, ndoken ka giya kakalimo sa okes tano rka, inizapan o Nabi, di ka matag gemanat sa doniya, aya tabiya pagrameng kano Allah sa mapiya a katamanan, sabap kano kakalimo ngka kano okes ngka. Ka ato manem sa okes, inizapan o Nabi, di gemanat i namba a taw sa doniya, aya tabiya makagram sa siksa a mapasang sii sa doniya. Katawan i kawag a kaato sa okes, maoma i Ramadan ba niyan, apiya ngka kategen ka powasa na di ren taliman o Allahu Ta'ala. Binatiya na wata anto a hafiz Suratul Isra. Ilay no ba i? Suratul Isra, Suratul Nisa, di Nabi samba, "U'budallaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana." So olo ayat, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana." Omat o Allah, simba ko no a sa da ka pego i tondog i dowa a okes na piyapiyanan. Nginto ka omat o Allah i simban i tondog i dowa a okes a piyapiyanan, ka giya langon a inaden o Allah sa doniya, na mambo ba ama nanggo ina i inirepeng o Allahu Ta'ala sa bilangan in, so Allah sa timan imbo, ama, ina sa timan imbo, matay si ama, da den maton ka ama nengka, matay si ina, da den maton ka a ina nengka. Kay oman o bo i matay, niya ko po. Ha? Bali. Aya importante ka giya kay ko sa kano ipagoliyang, mapasar a da taw ako mano. Inda ni nana ko ibek. Ha? Bali, aya ren siya moli, jako sa kontano so Ramadan. Sa ngii i jako sa koto sa Ramadan, sa rapo na makaoma. Di no pepita sa ikandoa no, "Allahumma ballighna Ramadan." Ya Allah, pasampay kami ngka pan sa Ramadan. Ha? Nambe kabagalo sa Ramadan. Di kena aya kabagalo sa Ramadan. Limpiyon te niya kwarto iya, kano mapiya kapetog ta. Apiya da bon Ramadan a pakatog ka bon boneg. Iyan kari ka mamakot. Ikadowa a kaalaw sa Ramadan, at-tawbah, kapagombaya. Sa panon i kapagombaya, o aren pagalin ka ran kay pagayon, da kayan ngka, amay ngka bawangan ngka, tig ngka sold ko, ampon ako nengka. Ndoken, di ko kaliniyan i maoma i Ramadan, matag ako powasa na di besen pedtaliman sabap sa aden di ta bagayonan. Ha? Bawangan ta. Oto ba saki mangeni ako sa kano sa ampon. Taman kano langon o pakiilay. Sa opama ka aren ka dayo ko a nasakitan so pamosongan ngka, ampon ako nengka. Ndoken, di ko katawan nginto amay ngka di ako nengka amponen, amay ka di ako mambo mangeni sa ampon, sigurado a di taliman o Allahu Ta'ala i kapowasa ko. Bago lamang ko ren, ngii sabap in. Amay ngka ilayn tano inipos sa Ramadan, marakel i manga taw mipowasa, niya ba Ramadan, ya bisa pogay sagona, di manem siyan makaamong den a powasa. Marakel bo i manga taw magaw siyan ini a manem ba powasa. Ogaid, niya bo ba i moli a Ramadan iyan, ka di den pakagaw sa temondog anto a Ramadan. Sekano ba niya a manga ummahat, pamikay kano sa kapangagi. Tatap o ikandoan o kano manga ustadz. Katawan ka ndoken, lokes nanggo ustadz. Mayaw iniya ba a manga taw amay ngka mamanoya. Ha? Ente-ente bo sana mamanoya. Di ka makagomano kena sabap saki. Di kenan ka lokes, kenan ka ustadz. Ya, ngonam to ba na mana tig o Nabi aso. Gona ba ngota, kinan iyan bo yawa so ota niyan. Ha? Ogaid na so lokes nanggo so ustadz. Amay ngka pamanoyan o lokes so wata. Dato bai, nginen ka inigomana ko nengka. O di mangeni sa ampon so wata, namba ka na moeka na Allahu Ta'ala into wata. So ustadz, amay ngka pamanoyan ko nin, nginen ka ipagomana ko nengka inom ta na pamandokos ka sa ilmo, di ka mangeni a estudyante, gamoekan ka na Allah, kagiya so ustadz, ya bilabi ren so ulama, warasatul anbiya, namba i nakawaris kano manga nabi tano. Bali, kagiya ren into. Na aya ko siya mapangeni sa kano a. Magan sa miko mi Ramadan. Patatap o i kapangagi. Patatap o. Karga kinagonto ka panawag a marakel niya manga ustadzah. Alhamdulillah. Mapangeni ko sa kano. Mbagel kano sa kapangagi. Di tano aya ilin. Ay, aya na di piyoma niyan. Kena san inideket i kataw sa di piyoma. Siya inideket i kataw i. Komana bo ka so ilmo ka siya inideket sa di piyoma, problema o matotong. Manga di karamanem ka na, natotong. Ogaid a siya ipendiken so kinagkataw. Ha? Ikadowa, sekano a manga babay, maswerte kano man, ka o di kena man sabap kano Qur'an na da katagano a manga babay. Ba tano sa Suratun Nahl. Wa idha bushshira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Amay ka makineg o manga Arabi a pimbata wata babay, malibeteng a bena siya. Taman sa di ren siya mori, kagiya aya niyan tindeg na wata a babay na mapagkaya sa pamilya. Gona makatoon i Qur'an, hey, di niyo pagkoman i manga babay a. Ndoken, manga babay sangkano ba na kabon. Na, si Ustaz Ibrahim Jamlod, hafizahullah, ndo bon, siya sa babay. Saki, ndo ko bon, babay. Mayor, ndo bon, babay. Doktor, ndo bon, babay. Abogado, ndo bon, babay. Langon a taw, sabon sa babay. Ulama, babay. Mujahidin, babay. Tanegkon, sabon sa kano. Ito ba piyapiya nino bo na, ha? Bali, arempon, kagiya di man a masoti langon a kapiyanan. Na oto ba, aya kitano siya kapamagayon. Eka kinaokit ami kagiya antoloy sa Plaza Miranda na aren anto sa talikoran na metsap. Ogaid a pedsambayang kon siya, ka akar bes. Na makaliyo. Taman o sa liyo na masgit iyan den a. Na ngin a daw, tig o subhanallah. Ngin den a karake a manga taw a nataring. Ngin den a karake a taw a dait a papedsaboten. Ngin den a kada na akal ka. Amay ka skiskitano pan di mamagay. Marakep iyan a dait a papedsaboten. Nginto ka iyan ka makowa ikandateng ka sa kaprengka. Ha? Ano rino a? Pamakami ba sa kami kani Sheikh Ibrahim a. Libaken ko. Nginto ka libak ko anto a pegkabagel i kabangimbenar sa Allah. Ino ba? Ikarowa, pamaka makagata ko ron sa kanin. Nginto ka gatonto a ustadz a pinamlibak ko. Nginto magaga ko enggoya so kanin a penggoyan sabap sa di ron pakandakwa sabap sa pindatang ko. Ino ba? Aren a niyan manga taw, da iran i mapagkaya sa ustadz. Da iran i mapagkaya sa ulama. Ogaid a katawan o ngii ipagkaunta ron, aya bo ipagkaunta ron da ka ron pejompat. Ndoken, apiya ngii a kabakbak iyan sa kari ka pejompati. Ndoken, kagiya semangongoy aso, da ka mamong semangongo. Ko semangongo ka pon, di ron katawan teni taw nggo teni aso. Anto ba saki a pengin ka bakbak iyan o papedarendeng. Aya ko bipedaw, mamatay ka sa inggit. Ha? Di ba na ba? Na opama ka ilay ta i social media, problema a masa. Problema a masa. Ka da o ba ga isa sa kapagkayan in kano kaperi. Kagiya aya nin talima sekanin i mapiya. Aren man amanto aya nin tin, aya ko kapedaw sa niya. Na endo, di ka kapetana maraken a taw. Ka mistake. Ay, subhanallah. Di nin kapedzaligan so Allah, ngii pitharo o Allah. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Oy, amay ka aya ron man makoma i bantang, makadadjay ambe manga batil. Sa di ki karinto ba, karninan, ya Allah, ya importante, di ako makoyog kano manga taw a kadsabapan a kagatga sa pamosongan i langon a pakabatiya, ya importante, saki makatonay ko so langon i iniwagib angka saki, ya Allah. Anto a haki, paganay pinakiran haki, tinimbak ka. Alhamdulillah, bibiyag ako. Gona matay so tinimimbak ka saki bo ni nakaligo. Lagona ako pedongi. Hay, tig ko. Kila ginawa. Di taw pakadayo ka manga dato. Har manga har malay, tig. Na sakira. Na nakapila gay manem, kinapasad ko daw taw, tinimbakan kami. Aya niyan talima, kagirek anan. Makagirek i kapatay. Ogaid na aya sa gaga, bangabongan ta. Oya bo kapagimatay sa aki sabap sa niya bay. Baba. Ngii pitharo o Nabi, afdalul jihad qawlul haqq inda sultanil jihad. Na anda i pinakamapiya a kanjihad a kadtayo sa bantang. Matay ko niyan sagona, sabap bo sa niya bay. Di makagaw sa 50 ragon na tondog na ko nengkaw. Katawan kay ko mata sa gay mori. Pepila. Sa kapila winan. Oya di kena ayuda. Kami na nan sa ayuda. Langon taw mikaraw. Katawan ka namba kinapira, da pakatayo. Apiya so manga nabi a di makatayo, kagiya namba a timpo a maliponget ren so Allah sa tito a kalipongetan. Kaya nga na security guard, malaikat. Da a kapagnaan ka kaoman isa, petatanggiten in i witness it. Apiya ndo ka magana, na muni witness ngka. Te namba o sada witness a. Tawag ki Suratu Yasin. "Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Ya pon witness a, ngona jap siya panayawas ngka. Ya tayo na lima, ya Allah, saki bon i inipekasino. Ngi tayo na, ya Allah, saki bon i initego ininon. Tig a tangila, ya Allah, na kineg ko bon i kinasogat on. Ngi tayo no mata, ya Allah, ne ko mismo i kinasogat on. Langon a namba, da a bagenan ngka on, kapiya ndo ka pawang petatanggiten ngka i witness ngka. Ngi mo i tayo na dira, kaniyo beri makatayo i. Siya sa dong iyan na so ba tayo. Kati, hey, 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 des, ne kasi kuanan to. Bogi, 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 sa ba. Na ngimbo samba, tayo ini a ba dira, "Lima shahidtum alaina." Nginan ka pedsaksian ako no. Inonta iyo sa doniya di ka makatayo. Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Panoni di na katayo a pinatayo kano Allah a skaniyan i na patayo sa langon taman. Na antaa nganin i mamaswerte samba a manga taw? Iya pinakamaswerte a manga taw samba na ikaisa na so manga taw a mikakalimo. Maya ba sa kano, insha Allah. Nginto kano Allahu Ta'ala, "Ainal mutahabbuna bi jalali." Ndoren so manga taw a mikakalimo iya sabap sa aki. Ka sagona pasilongan ko siyan a da masilong sa nanto ba a timpo iya tabiya so masilong o Allahu Ta'ala. Pangnin tano sa Allah makasilong taw iya ngono bo. Tenga na ikadowa maswerte so manga wata di na manga gsa Qur'an. Ndoken, makaoma so Qur'an sa namba a timpo ra pakadtayo. Ngitayo no Qur'an, "Ya Rabbi, halli." Ya Allah, petari ka pan sa tanda i manga taw na nalin manga gsa aki. Yuda'u ala ra'sihi tajul wiqar. Ibetar so manga korona, yo kano o no manga wata di manga gsa Qur'an. Amay ngka kabetaran den, ngitayo no Qur'an, "Ya Rabbi zidhu," ya Allah, omani ka. Fayalbasu libasul karamah. Pambanggayan den manem so wata sa banggaya a limo, anto ba a banggaya, oman a bo kayo gepon sa naraka, pepeno so naraka, sabap kano kapiya onto ba a banggaya. Sabap bo sa Qur'an. Langon marakel a pakasorga, ogaid na special so taw di manga gsa Qur'an. Ndoken, da pon makayorop sa sorga, a ren den tanda nin sa namba manga taw pakasorga, so korona nanggo so banggaya niyan. Na ngitayo no Qur'an, "Ya Rabbi, irda anhu." Ya Allah, i-declare ngka i namba so manga taw a galinan ka. Ngitayo no Allah, hay tig i Qur'an, ba mantong ka. Na kapira ka ba mantong, sagona tig o Allah, batiya ka i Qur'an anan. Matiya so Qur'an, na nginatayo no Nabi, oman i satiman a horop a mabatiya no Qur'an, makapoyo manem so manga wata di na manga kano Qur'an. Da i dana kapiyan, bali siya bo taman. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran, jazakallahu khairal jaza fid dunya wal akhirah. Fadilatul Sheikh Sagir Ismail Salindab, ziyadatuka mashkuran ma'jura. Shukran sa kanoto a manga balabantag a bitiyara, sangat tomatak, minanged sa kano pamosongan a oman isa. Apiya sa kiyanogot ako ron a makoriyan, kagina pon. Pakajari ba kano, pakajatawa taman. Shukran sa